Wel, bore da. Cyn i ni droi at y gair, just troi hwn lawr chydig. Cyn i ni droi at y gair, just gwerth nodi cwbl o bethau sydd yn digwydd ym mywydau pobl yn yr eglwys ar hyn o bryd. Ni'n diolch bod Carwyn a Sarah yn dathlu 10 mlynedd o briodas yr wythnos yma. Ni'n diolch i Dduw am eu priodas nhw. Plis gweddewch dros nhw. Byddwn nhw'n parhau i dyfu mewn cariad at ei gilydd. Ac wrth gwrs mae Mark a Michaela yn hedfan heddiw lawr i De Affrica. A yn wahanol i'r taith diwetha, maen nhw'n outnumbered gyda'r tri fach. So, plis cofiwch nhw yn eich gweddiau chi pnawn yma. Maen nhw'n hedfan am 7. So, ar ôl yr oedfa heno, plis gweddewch dros yr hedfan, gweddewch mewn i'r nos, a byddai'r arglwydd yn eu cynnal nhw ac yn gofalu amdano nhw. Reit, i ni'n parhau yn ein cyfres ni yn llythyr Paul i'r Galatiaid. Sam, bydde ti fod yn symud mlaen i'r sleid ar gyfer... Na ni, diolch. I ni yn mynd i ddarllen o diwedd